Bwkha phatina se nayo. Lwi kohoi hinwi bwrwi bai kakjagwi bwkha phatina naijagwi tongkha phun bo. Buphang bwlai hai kobono buini laikhamo rajak. Hur, video suru wngdrop rok aswk bakpar giri ta khaila. Omo hai khe borok palni bwskango mwsai mankha hinwi sak sakno pura celebrity hai feeling jakha tana. Phiyaba bongni bohok khaja teibo tamo tamo rokno naising basing naisik khe tongmaya wngjagwi. Bui chiri khoklaima rokno khe borok uasuk uansukya. Koijon borok borokno bihiya rere khe mwnwi suru suru khe naisigwi tonglai. Amo rokni mwkhangno nugwino buji mano bongni bwkha bisingni uansukma rokno. Baksa baksa khe to nogo thangwi engine oil rok se khibi gana. Tei 5 year rokni pore khe Bihari rok phano se paiglakha Tiprasa rokno. Amo hai khe mujura khlai thani. Akon mwkhang phaljak rok tei bro lachi sinai ba hino. Borok ba chance nai tongo. Bo jaga o chwng chwla rokni mwkhang gana o nangtwi nangtwi khe khislang kolwi ma mwsano hinwi. Amono talent hinya ble, amono lachiya se hino. अक्कल नाम की चीज नहीं, गांडू लोग तुम लोग को आज। Okay, hinkhe bahai tong bai. Norok sai de man, duniani jotoni slai bemar sitra wngkha bihiya bemar hinwi. Omo hai rogi rok thwbo thwiya tei jibon tongsak bo hamlangya. Amo hai borok rok jeswk phano kwphajak di, jeswk phano lachima sincha khaijak di. Hai phano se borok boni tongmung rokno sari langya. Amo rokni bisingo baksa khe ba swprak lai manjagwi news rogo kaui tongo. Tei baksa khe ba bongni bihiya tongmung rokno reels ni bisingtwi phunuk phunugwi sak sakno viral khai tongo. Tei bo tongo hai phano aswk saliya, hinkhe phaidi o kok rokno left side tonwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Mungsa sanya. Bini bwrwini khaklapno sepna bagwi simino o chwla bini yakno use khaisina kubuino. Tei bwswk sepsinai hino, reels bo sebo, horo thuna swkang bo sebo. Je tongmung rok nugwi bujimani, kunu kam kum khaya, income uncome khaya, abono mangsi sebwi tongna bo. Jephru phano chwla bai bwrwini video o blur khaijak nukha hinkhe no, busi buji sidi, balloon seplaima reels hinwi. Nwng muilok bwthani slai phano lok rwi sinai belai nwng kubuino. Borok munusu rok jani bihiya bari khe hinkhe, swi bihiya rok phano se paiya phu. Bihiya tongmungno internet o phalsanai iko omorokno ta. Iko, omono twino dusito swnamnai virus. Amswk khe bihiya, amswk khe bihiya, twino sere se rape khaisio. Sikli sokma jora ba tiki manjakliya ta na. Aboni bagwino video recording wng tong tangsa siliya bo. Aswk se tiki manjakliya khe boyfriend bai bolongo habwi phano golong golong khai diba. Akol le kwrwino ni birokni saka kubuino. Baksa ba twino swprakgwi viral wngo, baksa ba lengti khe video swnamwi viral wngo, baksa ba BF bai swpraklai video swnamwi viral wngo. Amorokno thumwi rogwi sakhe niji se kok biya sao hinjago. Je omo hai khe video swnamnai rok jotono bihiya. Kaham khe poriwi matric rina jora. Duniya kaham khe nukya jora o se. Kok kwlwkjak hinkhe ba tei bro duniyani borok munusu rokno lachi sinai ba. Ani life ani icha hinwi simi uansuknai rwngo omo hai borok rok. Cherai cherai ono kwphalaiwi tongna chana rwngya wngwi tongbai khe Insta o phaiwi. Amo hai khe kwphalaiya khe ba off camera o kwphalai maya diba. Omorok amswk khe nibba nibbi je borok privacy hinwi mung phano se khwnaya kuna. Nongni omo hai tongmung rokno nugwi bui tamo uansuknai hino. 6-7 years swkang FB o belai nibba nibbi bangkha hinwi ang Insta o phaimani. Tabuk khe Insta bo same wngwi tongkhuwa. Tabuk le tei bro thangchinai chap maliya ta. Aw, muani rina nangya. Khaklapni abono khaksa nungjak riwi reels kaisa swnamwi, haiya khe khichlang kuchuk khe kaisa photo bujagwi post khai rikheno hajar hajar lakh lakh L gwnang munusu rok jekunu kosok manwi o themai berengma hai khe bereng tong phai paio. Views, like tei followers rok bo aswkno brung brung khe mano. O gop gop no khe rwng bai sukano kubuino. Haino tong twi chatwi a gop gop no mangse uansukwi tongna bwlwi omorok ba. Aboni bagwi bongni content se naidi ba gop gop content. Kubuino ajkalni munusu rokni content rok gorok pakogwi jesa khe phano a gop gop no phai sok paio. Views hai views. Khapi laikha hailai belai kheno khapi laikha. Tabuk Tiprasa rok nukha hinkhe bwswk khe jealousy nangjak langnai ba borokno. Je bujinai rok aswk kheno bujiwi thangnai. Aboni bagwi aswkno sasinai o makni mal kosok rokni kok rokno. Chuksa riwi phel phelwi swprakgwi se tong phai kua. Omo khe kunu mwsamung wngkha? Nini amba ani bwswk tor nai di kaham khe hinwi phunukma se kwlai ble. Kubuino a khaklapni manwi kwrwi khe omo hai bwrwi rokni content se tongla khamu. Mwkhango le tamo aswk makeup riwi khakluk kwra hai khe toni kha ba? Nini mwkhangno bui kebo notice khaiya. Nini khaklabo mangse buini mokol, buji kha da? Aw, asol up and down ba amtwino ta. Akon don, nwng le koibar up and down khaika sagra de. Tomung rokno nugwi bujimani to up and down ni addict hai se wngwi tongo. Hai phano aswk cherai rok le amtwi hai rok wngya na ta. Tamo hin, nwng tabukni cherai rokni tomung rokno kaham khe siya kho. Oi bising bising ta wngla nwng. Kubui kok sana thangkhe omo hai up and down ni bagwino duniani joto munuisurok sak sak sajwk laio, rang ajilaio, lakh lakh rang swbai kaijak laio. Ini ani chwla bai beraimani na begra di langka tongthoro paikha waisa pa siyan se kok salaimani malai tini khe bo bai tini khe bike kai koro la hada chwng songnai khe. Domalai lai di kaham kokno, hai phano bolong kinar rogo bike bwthak laiwi, bolongo hap laiwi khikrok sot rok ta rwlai di phiya ba. Ulo khe ruwa rok chajaknai se. Nongni wngkha ekdom akol kwrwi, aboni bagwino swkangno sai ma rio. तू हो बाहों में और हर जगह तबाह। Nongni no din hai se, nongni no din. Kwtal kwtal bwrwi no hadrop rok wngjago khana ta. Hinkhe bwtwi tamsa manyani manmani bai ko tongna chana rwngliya. Buino buino phunukna muchungjagwi tongkha ta. Omo hai borok rokno norok bo waisa waisa le nukbai khna. Jibonni waisa phano kunu bwrwi bai kok saya susto khe tongnai rok. Achomsa bwrwi twiwi khina satanya phuru sidi logi logi kaklaiya wngwi tonglaima rokno. Duakon rwlai di rwlai di. मुझको जब लगता है तुम मुझ पर ही मरते हो। Pura peklai riwi, dir dir khe kwlai riwi, reels se swnamwi tongphai kha. Sajak khe hinjak khe bo borok se ulta nono siya hinnai. Ang wngkha khoroksa model, nwng siya de? Hinwi. Tamo model hinkhe no de nijini bwsakni manwino peklai riwi, dir dir kwlai riwi phunukna nang ba hino. Amo hai khe reels swnamwi, bihiya lupcha followers rokno thumwi tongo ta. Khaklapni tattoo to, kitsa phano tattoo no solliya. Khaichuak bophor khajak hai se wngwi tongsio. Naithoknano karwi selengma sincha singsu. Chila twtwi ba, tamoni aswk bwrwi wngna muchungjak bai. Wanao hai se onek mar khe wanao, omo hai lwi kochorong tongmung rokno nugwi. Naila i bwkhani kwchakno, na idhar ka na udhar ka wngwi. Posu no bo solliya, borok munusu no bo solliya wngwi tongkha. Wanama sincha prani wngwi tongkha bwle. Bini logini tei masa khe to, o samwtani bura thana solwi tongsio. Amo hai nang nungya jaga rogo traditional ri rokno use ta khaidi bujikha da. अंदर कितनी गर्मी है, बाहर कितनी सर्दी है। Amswk se bisingo tongphlajak kha hinkhe ba lengti khai fan riwi rokoi tongmaya diba? Jodi amo bai phano wngjakya khe, lengti khai pukur habwi tongwi di kwpal. Tobo nongni amtwi bihiya waijama rokno entertainment ni mungwi public rokno ta phunukjade. Haiya khe pant bisingo maknwi maknwi khaching romwi dai rijagano. Aphuru bisingni garmi rok joto hamwi ma thangano. Nini o kirton mwsamung rok oro ya phiya ba. Nini amtwi ligi lakai lok bai kirton rok khapiya. Kubuino ajkalni bwrwi rok ba tamo jani wansuk lai ba aswk khaklabo tattoo swnam lai kha. Olokhi bwrwi hai wngjak sugo ang amo hai rokno. Likhumuni sai phan se bangma se khaklabo tattoo gwnang bwrwi rok. Bwkha phatina senayo nono. Lwi kohoi hinwi bwrwi bai kakjagwi bwkha phatina naijagwi tongkha phun bo. Are, nini bwkha phatima sing phatiwi richarwi thang bo. Keboni likhumu twngsa phano kok ya bujikha da. Nini o reels no nugwi nini dukhoni jora wano khairoknano karwi ulta mwnwina se muchungo mwnwina. Abo tangwi nwng nijino wansugwi naidi. Mo bo jagani korai mwkhang phai sak sakno jabardasti local nayok swnamwi tongphai kwbai hino kwpal. Tiprasa music ni aro chance rok de mantwrwngno hinwi wansugwi amo hai no mwnangwi tongkha tana. Naila naila khina muchungjagwi bwntwi khe expression riwi tongkha. Morasa thani swkang bolongo habwi khiwi phaigra de. Aboni ulo susto khe kaham khe expression riwi video swnam phai de.